Baik, mulai, Pak, ya. Ya, Pak. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Pemirsa Harimau Cupak, kali ini kita berkunjung ke rumah salah satu tuo silek Minangkabau yang ada di Nagari Muaro Paneh. Lambu gala. Nah. Lambu Alam gala. Nah, namo baliau? Namo Mazuar gala Lambu Alam. Namo baliau Mazuar gala Rambu Alam. Lambu. Nah, mungkin nanti awak akan bacarito sejarah baliau tentang silek yang baliau kuasai, yang ditarimo dari ma ko, awak tanyo ka baliau lansuang. Mungkin dia, wabarakatuh, kito silakan ka Pak Mazuar Rambu Alam. Tanyo, kan, tanyo, tanyo. Nah, jadi, pertanyaan. Dari awal, nah, istilahnyo tadi, Pak carito awak, dari ma Apak dapek silek ko, tu jawab sia gurunyo kan gitu. Apo alirannyo kan gitu lah. Yo. Asalnyo dapek silek ko dari Koto Anau. Dari Koto Anau, ya. Ya, guru pertamo, Sawi. Mak Sawi. Yo, Sawi. Tahun bara tu, Pak? Tahun 67. 67, ya. Iya, iya. Tahun 67. Iya, iya, 67. Eh, tak, oh, bukan, bukan, bukan. Tahun kurang dari 10 lah. Oh, 65. 65. Yo, ada 6, 67 lah. 66. Sebenarnya masih sudah di kandang, ya? Yo, masih di kandang kali ini, nah. Oh, itu. Di, iya, iya. 6. Yang tahan lah. Iyalah. Iya, iya. Iya, iya. Betul, 66. Nah, ka Mak Sawi tadi. Iyo, Mak Sawi. Nah, sia guru baliau tu, Pak, kalau guru baliau Mangguang Sati. Guru baliau Mangguang Sati. Urang Koto Anau juo. Urang Koto Anau. Guru Mangguang Sati, Yusuf, Pak Usuf. Pak Usuf. Ha. Urang Koto Anau juo. Pendeka Usuf. Pendeka Usuf, ya. Ya, urang Koto Anau juo. Oh, itu aliran silek apo ko, Pak? Ah, Santuang Sudah. Santuang Sudah. Namo silek Santuang Sudah. Iyo. Aliran ko Langkah Ampek mungkin, ya. Nah, istilahnyo kan tadi bak kato Apak tadi, di Koto Anau ko banyak aliran silek. Iyo. Apo sajo tu, Pak, di Koto Anau tu? Di Koto Anau ado nan Saga Jantannyo. Saga Jantan. Harimau Camponyo. Harimau Campo. Cabiak Kapannyo ado. Cabiak Kapan. Sirasah Kain. Sirasah Kain. Nah, iyo. Ado awak tu, awak tu, awaknyo tu namo sajo tu. Awak tadi Santuang Sudah. Iyo, Santuang Sudah. Santuang Sudah. Ha, kan kalau sacaro jarak jo garik, Pak. Iyo. Kan kalau caliak kan, kalau urang di galanggang, ado nan main bajarak, ado nan main barapek. Iyo. Ha, iko model, Pak. Ha, iko main rapek jak jadi. Baranggang jadi. Baranggang jadi. Ha. Dek lapiak salai jadi. Dek lapiak salai jadi. Ha. Iyo, iyo. Jadi istilahnyo, kalau nak jauah, jauah. Urang dulu ko, ado nan di papan sabilah sajo. Ah, bisa. Misalnyo batobok dah. Iyo, iyo. Di titian. Maso titian namonyo. Ha. Ha, awak manitih urang gilo lalu pek awak. Iyo. Ha. Bah, kama lari ka tajun su onda. Iyo, iyo, iyo. Ha, kama lari. Ha, paso inyo dipijak, harus dipijaknyo. Jadi, Apak baraja tahun 66 atau 67 tadi, bara urang tu, Pak? Ha, ko baliau, baliau ah. Iyo. Baliau ado Pak Tapa, Pak. Jadi, tahun 66 atau 67, Apak baduo jo baliau, iyo, ka Mak Sawi tadi. Mak Sawi, iyo. Mak Sawi tadi baguru ka Mangguang. Pak Mangguang Sati. Iyo. Ha, Mangguang Sati ka Pandeka Yusuf, gitu kan. Itulah istilahnyo, silsilahnyo kan, gitu kan. Ha, sampai itu yang diketahui, gitu kan. Ha, hari kini, silek Santuang Sudah ko. Ha, mungkin nan pernah mangambang, ha, di ma se tu, Pak? Kalau di siko mah ndak kambang. Ndak kambang, ya. Kambang. Ado, sekadar. Ha. Itulah lah. Iyo. Ha. Kalau pailak sanduak tu sarang. Iyo, iyo, pailak sanduak ado. Kalau di Cupak tu mah bitulah lai. Ado sorang diturun, iyo lai. Ha. Panuah lo lah kato awak, eh. Iyo, iyo. Naiknyo ndak lo ado tingga. Iyo. Tingga. Berarti kini tingga se Apak. Iyo. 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 Apak sia tadi namo, Pak? Mazuar. Pak Mazuar. Pak Mazuar, gala tadi Rambu Alam. Rambu Alam. Rambu Alam. Suku apo, Pak? Suku Piliang. Suku Piliang. Samo sasuku tingga. Urang mudo sanak kiro dengan. Jadi, oke lah. Ha. Mangkonyo lai amuah urang maaja di sinan, iyo, di Tanah Sirah jo Koto Anau. Iyo, iyo. Oh, nan awak ko kamanakan cucu Lambu Alam. Oh. Nan Mangguang Sati Yusufnyo baguruan jo Lambu Alam, jo Lambu dulu. Oh, gitu. Nah, iyo, kalau iyo, iyo. indak cucu Lambu Alam, ang, indak ka dapek silek doh. Oh, gitu, ya. Ha. Jadi, memang dek ado basangkuik. Ado sangkuik. Dak Ka dapek silek tu. Istilahnyo anak kamanakan, ha, iyo. Ndak ka tabo ka barih doh. Iyo, iyo. Jadi, Rambu Alam, istilahnyo mungkin gaek. Iyo, gaek awak. Gaek. Angku ni. Angku, yo. Iyo. Angku. Gaek awak ni lah. Angku apa, Rambu Alam tadi, sagurunyo jo Mangguang Sati. Iyo, jo Mangguang Sati. Ka Pandeka Yusuf tadi. Pandeka Yusuf. Oh, gitu, yo. Jadi, istilahnyo memang jalur keturunan istilahnyo. Tu lah. Jadi, di awak mandapati kalau ndak keturunan itu ndak ka dapek doh. Ndak ka dapek, tapi yo. Kebetulan iyo lai turun tu. Iyo lai. Salah lai dah. Iyo, iyo, iyo. Inyo jan ciek dapek, jan ciek dapek, di situ kamu, eh. Iyo, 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 iyo. Ndak ulang-ulang, ndak ulang-ulang. Iyolah. Tu bara lamo, Pak, baraja tu, Pak? Indak saya tantu. Agaklah dari siko ka Kayu Kalek, tangah malam sorang se. Oh, jalan situ, yo? Iyo. Kayu Kalek, lumayan jauah se siko, ah. Tangah malam pulang, siko ndak pai Kayu Kalek tangah malam. Jadi rumah awak ndak kuniang. Baliau Mak Sawi tadi di Kayu Kalek. Kayu Kalek, yo. Berarti lalu ka Padang Dama dah? Ndak. Ndak. Ndak, lalu ka Kandih. Sirah. Kandih. Kandih. Oh, Kandih. Kandih. Iyo, jagak. Oh, iyo, iyo. Kandih, jagak. Jagak, yo. Ah, tu tampus. Main litang aia kateh dah. Mudiak. Oh, iyo, iyo, iyo. Sorang kan? Ah, tiap minggu sorang sajo lah bawa. Iyo, sini aja, Bang. Ah, sudah tu, Pak. Pernah ndak, Pak, kan, lah baraja kalau tadi, agek Sawi tadi. Ah, pernah ndak, Pak, mamukak sasaran? Ah, lai pernah. Pernah. Yo, di siko, eh, di rumah, eh. Di siko dulu, di rumah se. Di rumah. Jadi dak, istilahnyo dak bukak galanggang di lua, kan. Nah, bara urang tu, Pak? Iyo, ndak ado apo urang, yo, nyo pai tibo, samo pai ko, sudah ko, ko tibo lo, kan. Silih baganti. Silih baganti, dah. Istilahnyo, ne masak bana dak bararah gitu kan. Jadi, buliah dikatokan kini silek santuang sudah ko. Kalau dak dikambangkan, mungkin ilang. Amuah, ya kan, amuah ilang. Iyo. Karano bak kato tadi, dari baliau Pandeka Yusuf kan gitu. Ha, ka Mangguang Sati, sia gala gek angku gek, Pak tadi? Sawi. Angku Sawi samo Galambu. Ha. Galambu. Ha, jadi mungkin sasudah itu dak ado lai kan gitu. Jadi itu memang ibaratnyo, banyak silek di Minangkabau ko yang pada akhirnyo dibaok punah jo urang yang manguasainyo, karano dak banyak panerusnyo. Nah, apolai kini zaman lah batuka, dalam artian mungkin dek pangaruah teknologi juo, nah, urang lah kanai baraja lo kan, awak nyuluik-manyuluik baru. Lah memang lah masonyo harus dikambangkan gitu. Jadi, pemirsa, di mana pun, ibaratnya hari ini, tuo-tuo silek Minangkabau tinggal sedikit yang benar-benar menguasai, istilahnya, tradisi leluhur, Pak, yang dalam artian bukan sekedar untuk perhiasan ataupun penampilan, tapi memang benar-benar dalam bentuk bela diri, kan gitu. Nah, itu pokoknya kita hari ini mencoba menelusuri ke berbagai daerah di Sumatera Barat, di Minangkabau ini, untuk menemukan baik yang nampak ke permukaan ataupun yang tersembunyi di berbagai daerah. Ini salah satu beliau, Pak Mazuar, gala tadi Rambu Alam. Nah, dari angku beliau pun Rambu Alam. Nah, karano tadi, urang dulu di Minangkabau biasonyo manurunkan silek tu dari jalur keturunan. Ado sangkuik pauiknyo anak kamanakan kan gitu. Karano memang, silek ko dalam artian, cukup, apo yang berbahaya kalau untuk dipermainkan, gitu kan. Beda lagi kalau silek yang berupa perhiasan ataupun mancak, ya, itu memang untuk digalanggang. Dalam artian memang, untuk penampilan-penampilan, mungkin urang pernikahan, ado urang baralek, ado acara-acara dan sebagainya. Tapi kalau silek nan sabana silek ko, memang biasonyo dikembangkan di dalam rumah, bukan dibukakan sasaran atau galanggang di lua. Kalau yang dibukakan kalua, pasti itulah, kalau buliah dikatokan perhiasan, atau mungkin kalau urang Minang zaman kini manyabuik, itulah langkah sambilannyo. Dalam artian lah untuk penampilan perhiasan. Nah, tapi kalau nan langkah tigo murni, langkah ampek murni itu biasonyo tasuruak. Nah, tapi langkah ampek yang galanggang pun banyak kan gitu. Nah, model di Koto Anau sendiri ado silek pinang barabah tadi kan. Memang biaso untuk penampilan. Penampilan, ya. Nah, Gigih nah. Tadi, kato Apak tadi, tadi nan alang apo tadi? Iyo. Ha, alang tu model tu, Pak. Ah, tu memang, oh, kancang nah, kaki kancang. Sambil tabang tu, Pak. Iyo, iyo. Nah, itu rajo batin, rajo batin, ya. Alang tadi? Alang parewai. Alang parewai, ya. Alang parabah. Alang parabah. Inyo pai maliek guguang. Iyo. Tadi ado Pak manyabuik nan Pak Lenin tadi. Ah, iyo, itu tu. Ah, itu, itu, itu. Jadi, lah dari Sawi, ya. Ah, ditambah guru ka Lenin. Oh, di Koto Anau juo? Di Koto Anau, Tanah Sirah. Oh, Tanah Sirah, nan, ya. Iyo, nan Lenin tu anak dek Mangguang Sati. Oh, itu juo artinyo. Iyo, Mangguang Sati. Sati. Iyo, iyo. Tadi Mak Sawi ka Mangguang Sati. Iyo. Ha, ko Mangguang Sati punyo anak Lenin. Iyo, Lenin. Jadi, apak dari Pak Sawi, iyo, ha, manambah ka Lenin. Lenin. Nan sileknyo santuang sudah juo. Iyo, itu. Oh, itu istilahnyo apak mamasang ka Mak Lenin tadi. Oh, iyo. Nan Mak Lenin ko ado murid nan lain apo? Ah, labiah banyak maningga. Maningga, yo. Maningga, lain. Jadi memang kalau dak ado penerusnyo kini, buliah dikato bisa ilang pulo. Makonyo sangat disayangkan. Ha, jadi ko mungkin awak ka istilahnyo mamintak ka baliau mode apo, kok dikatokan balabehnyo mode apo kan gitu, garak langkahnyo mode a, ataupun istilahnyo kok ado tangkoknyo mode a, kok ado kabeknyo mode a kan gitu. Ha, ini sebagai pemahaman bagi masyarakat di mana pun berada, bahaso ado silek di Minang yang memang tidak pernah terungkap keluar atau muncul ke permukaan. Nah, ini salah satunya beliau. Dan ibaratnyo yang menguasai kini tingga beliau. Jadi kalau ado dunsanak-dunsanak sadonyo, ya, di mana pun berada, nah, kalau ingin mengetahui lebih dalam, lebih jauh, bisa datang ka Muaro Paneh di Kabupaten Solok, tampeknyo ko di Galagah. Galagah. Di Galagah. Jadi bisa mancari baliau Pak Mazwar bagala Rambu Alam. Ko kito akan mamintak salangkah duo langkah dari baliau supayo nampak seperti apo gambaran silek yang baliau kuasai. Nah, mungkin tadi perjalanan Apak mampalajari silek ko, pernah ndak Apak, istilahnyo silek ko, kalau ibarat urang kini mungkin kan, yo, pernah ndak taujikan di lua kan gitu. Nah, ado kajadian, nah, misalnyo. Yo, baa iko ko, eh. Yo. Nan silek awak ko, ah, ndak tu padang lawan. Ah, batua, yo. Ndak ado padang lawan. Batua. Nah, belum pernah den, apo tu urang, yo, mancubo ndak manampa urang, Ah, iyo. Maapo urang. Nyo ibaratnyo kan mereko, bak pituah urang tuo, kok alun titiak bak ujan, alun inggok bak langau. Ah, pernah ndak inggok bak langau kan ko? Balun lai. Ah, itulah ibaratnyo. Itu kekuasaannyo lah. Batua. Di Minangkabau tasabuik urang pandeka, pandai aka. Nah, pandai aka ko istilahnyo kok lai dapek mailak, mailak jo dulu kan. Nah, jadi memang itulah urang pandeka. Ndak tasabuik urang pandeka di Minang ndak bacakak-cakak. Ndak lah. Tabujui lalu. Ah, tabulintang patah kan gitu. Itu dah. Ah, batua, batua. Ah, kalau tabulintang kok, ado nan suruak, ado suruak. Ah, tu. Ado lambek, lambek. Jadi, macam itu, Pak, ya. Ah, betul. Oke, mungkin untuk bincang-bincang kita nanti kita akan lanjut untuk melihat model langkah balabehnyo, kok gelek dan segala macamnyo. Mungkin kita lanjutkan setelah ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, Pak, duo, Pak.